Untuk dampenernya coba kita cek ya, dengan versi yang lebih compact tapi butuh numpad. Nah, jawabannya Keychron K4 versi 3. Kalau dari mata gua guys, ini beneran lebih terang ya, karena mungkin nuansa warna hitam ini jadi lebih leluasa lagi. Ya, area mouse itu jadi lebih leluasa karena secara layout juga ukuran lebih kecil. Para gamer bener-bener jadi dimanjakan guys dengan hadirnya. Oke, jadi ini dia Keychron K5 versi 2. Ini barang terakhir yang bakal gue bahas. Ini agak berbeda guys ya, dibandingkan 3 produk sebelumnya yang udah gue bahas. Kalau 3 produk sebelumnya itu kan normal profile, kalau ini merupakan versi low profile. Dan ini versi terbaru dari Keychron. Upgradean dari Keychron K5 versi pertama. Kita akan buka packagingnya. Oke, ini kalau untuk packaging sama sebenarnya ya. Dilapisin 2 seperti ini. Sekarang kita buka lagi, kita lihat ada apa aja di dalam box Keychron K5 versi 2 ini. Oke, ini seperti biasa, ada manual book ya, dan ada buku-buku lainnya. Kita lihat dulu dari sisi aksesoris guys, ini kita dapat kabel ya, kabelnya sama, tipe Type-C to Type-A. Lalu dapat puller. Oke, ini masih terpisah ya pullernya ya. Ini untuk switch, ini untuk puller keycap. Lalu ada penambahan ekstra keycap ya. Ini sama warna hitam guys. Oke, ini menarik nih. Kita lihat lagi apakah sudah tidak ada. Oke, gua rasa cukup ya. Itu aksesoris yang akan didapatkan dari Keychron K5 versi 2. Sekarang kita akan buka keyboardnya. Kita lihat. Boom. Wah. Oke, ini looks-nya guys. K5 versi 2. Gue bakal bereskan dulu supaya jadi clear ya areanya. Sip, udah clear area. Sekarang kita lihat dulu dari segi desain Keychron K5 versi 2 ini. Kalau gue lihat ya, ini penampilannya kayak ngingetin gue sama Keychron K5 Max guys. Ya, ini looks-nya sama banget kayak K5 Max. Sama banget, oke. Kita lihat ya, oke, ini materialnya ini masih dilengkapi dengan frame aluminium ya. Jadi sisi samping, semua area sampingnya itu dilengkapi dengan frame aluminium. Untuk bodi belakangnya ini masih sama juga. Bahannya ABS, lalu juga masih dilengkapi dengan adanya kickstand. Ya, kickstandnya ada dua ya, tipe yang kecil dan tipe besar. Ada rubber ya untuk ya kita bisa bilang supaya tidak licin ya keyboardnya. Oke, lalu kita lihat dari sisi koneksi. Untuk koneksinya ini dia menggunakan 2 koneksi guys. Ada tipe wireless Bluetooth dengan tipe kabel. Kabelnya ada di tengah nih. Dan ini koneksi untuk sistemnya dia sama juga, bisa dikoneksikan ke Windows, Android, atau macOS dan juga iOS. Kita bahas sekarang dari segi keycap ya guys ya. Untuk keycap ini dia upgrade guys. Kalau kita lihat ini keycapnya menggunakan tipe PBT double shot dibandingkan kalau dengan versi sebelumnya yang masih menggunakan ABS. Jelas ini upgrade karena dengan menggunakan PBT double shot artinya dia bahannya lebih awet dan gak mudah luntur. Misalkan kalau kalian sendiri kurang apik menggunakannya ya. Dalam tanda kutip misalkan lu lagi main game guys nih ya. Terus ada minuman juga di sebelah lu atau lu juga sembari makan gorengan dan lu langsung menyentuh gitu aja tanpa lap lagi tangan lu, keycapnya kan ada kemungkinan pasti bakal berminyak guys ya. Lama kelamaan seperti itu kan ada kemungkinan luntur kalau misalkan memang bahannya itu kurang kuat. Tapi dengan adanya upgrade PBT double shot dari Keychron K5 versi 2 ini tentu jadi nggak perlu ngerasa khawatir sih menurut gue ya untuk kalian yang tipikalnya kurang apik. Cuman gua harap sih kalian gak kayak gitu ya guys ya. Tetap apik pada barang-barang kalian. Oke, kita lihat dari sisi lainnya di sini. Di sini tipe yang sudah hot swap ya. Jadi bisa dicabut pasang switchnya. Dan kalau kita lihat dari switchnya. Untuk switchnya ini dia menggunakan switch langsung dari Keychron. Oke, ini terasa jadi lebih eksklusif ya. Karena langsung dari brandnya guys. Keychron. Dengan ada 3 varian. Red, brown, banana. Oke, ini menarik banget nih guys. Kalau misalkan mungkin kalian yang udah punya Keychron K5 versi pertama ya. Ada 3 varian. 3 variannya itu ada red, brown, serta blue switch.
ini diganti guys. Seri tipe clicky-nya dihilangkan di versi ini. Jadi untuk kalian yang mungkin tidak suka dengan versi clicky, ini bakal diuntungkan banget ya. Oke, sekarang kita lihat aja langsung penampakan dari switch-nya. Ini menarik sih guys. Dia punya desain itu dibuat transparan ya. Keychron seri low profile dari K5 versi 2 ini. Kelihatan lebih keren sih guys. Menarik ya. Untuk dari switch-nya. Oh, keren. Oke, kita taruh lagi aja. Di sini gue bakal kasih tahu lagi kalau Keychron K5 versi 2 ini dia sudah dilengkapi juga dengan adanya backlit ya. Backlit itu RGB guys. Dan ini benar-benar menarik banget sih di Keychron K5 versi 2 ini. Kalau gue bisa bilang ya guys ya, ini benar-benar upgrade banget dibandingkan versi K5 yang sebelumnya. K5 versi pertama ya. Memang secara looks dia mirip kayak K5 Max, cuman kalau kita sandingkan, kita comparekan dengan versi sebelumnya, K5 versi 1, ini benar-benar upgrade banget. Kita lihat dari dampenernya. Dampener ini udah lengkap, ada latex foam, ada XPA foam, plus flat film, ada juga EPDM foam, ada pad film, dan ada steel counterweight globe. Menarik banget ini guys. Jadi ini lebih lengkap banget kalau kita bandingkan dengan versi sebelumnya itu, tidak ada dampener-dampener seperti ini ya. Dia hanya tersedia aluminium plate ya. Terus juga adanya bottom case, ada baterai. Lalu juga ada PCB. Basicnya itu aja untuk versi yang sebelumnya. Tapi kalau kita bahas dampener yang ada di Keychron K5 versi 2, ini bener-bener upgrade-nya tuh jauh guys. Jadi gua rasa kalau kalian pengen mencoba beli baru atau upgrade dari versi sebelumnya, menurut gue itu worth it banget untuk kalian coba. Terakhir, ini yang gue pengen bilang juga ke kalian, K5 versi 2 ini upgradean yang bener-bener luar biasa, yaitu adanya software sekarang guys di K5 versi 2 ini. Kalau sebelumnya mungkin yang lu tahu, kalau K5 versi pertama itu dia tidak adanya software ya. Jadi lu hanya bisa merakit, ulik-ulik di bagian hardware atau dari bodinya aja. Sekarang lu bisa ulik-ulik juga di softwarenya. Lu bisa pakai QMK atau lu bisa langsung masuk ke Keychron Launcher. Itu web langsung dari Keychron. Secara interface juga mudah dan bener-bener gampang dipahami. Lu pengen makro segala macam itu bisa di sana. Jadinya penggunaan di seri K5 versi 2 ini lu bakal lebih advance lagi lah. Intinya seperti itu ya guys ya. Satu hal yang gua tadi lupa bahas, kalau kita ngomongin soal bodinya ya. Sebenarnya kan kalau K5 versi pertama itu dia memiliki bodi full aluminium. Gak tahu kenapa seri Keychron K5 versi 2 ini dia dibuat itu memiliki dua bahan guys, body case. Di bagian belakangnya ini di ABS dilengkapi dengan frame aluminium. Beda dengan versi pertama, dia full aluminium menyeluruh semua. Cuman memang kekurangannya versi pertama itu meskipun bodinya lebih solid ya, dia tidak ada kickstand. Jadi memang agak kurang fleksibel aja kalau kita ngerasa mungkin udah pegel tangannya, pengen ganti posisi gitu. Memang ini sangat diuntungkan sih dengan adanya kickstand di seri ini, cuman sayang banget kenapa dibuat jadi ABS, itu aja sih. Cuman so far, kalau gua lihat dari sisi spek lainnya sih, ini worth it banget untuk kalian upgrade atau kalian beli baru langsung K5 versi 2 ini. Karena perbedaannya menurut gue ini lumayan banyak guys. So, jadi itu aja yang bisa gue bahas dari Keychron K5 versi 2. Sekarang gue bakal kumpulkan lagi semua seri-seri yang sudah gue detailkan secara jelas. Oke, jadi inilah keyboard-keyboard yang udah gue review sebelumnya. Ada Keychron K10 versi 2, ada Keychron K4 versi 3, ada Keychron K8 versi 2, dan ada Keychron K5 versi 2. Ini dia tipe low profile sendiri ya guys ya. Dimensinya benar-benar slim. Berbeda kalau kita sandingkan dengan Keychron K10. Oh ya, by the way, ini sama-sama lewat 100% ya. Antara Keychron K10 sama Keychron K5. Nah, jadi kelihatan banget perbedaannya. Jadi secara desain itu lebih berbeda ya. Ini K5, ini K10. Oke, jadi mungkin gitu aja guys untuk pembahasan gua kali ini. Buat kalian kalau misalkan ada yang pengen dibahas lebih lanjut soal produk Keychron, lu bisa komen aja di bawah. Barang apa lagi yang bakal gue bahas. Dan jangan lupa terakhir gue pengen ngingetin kalian, Keychron ada mengadakan giveaway kalau misalkan subscribernya sudah mencapai 1000. Jadi jangan lupa untuk kalian yang belum subscribe,
Subscribe sekarang juga, dan jangan lupa share, dan juga jangan lupa like video ini untuk gue lebih semangat review kembali produk-produk di Kikron Indonesia. Sampai jumpa di video selanjutnya.